2013. aastal sõprade õle degusteerimisest alguse saanud Munga pruulikoda, mis seni tegutsenud väikeses pruulijate kogukonnas, on usinalt tööl asunud, et saadud kogemused õige pea suurema hulga inimesteni tuua. Nüüdseks oleme pruulinud üle 20 erineva õlle, eksperimenteerinud igasuguste lahedate stiilidega, oleme teinud õlut viskist, oleme teinud õlut nisust, kaerast, trukkist, kõigest võimalikust viljast. Ja kogu mahus siis nüüdseks üle 300 liitri. Siit saab aga minna vaid edasi ja esimene suurem samm tulevikul oodetakse teha juba lähikuudel. Hetkel meie tootmismaht on üsna väike, kuni 30 liitrit, kuid edaspidi plaanime teha nii-öelda mustlaspruuli, ehk siis rentida teiste pruulikodade varustust, et teha rohkem õlut ja et oleks võimalik seda õlut ka müüa baaridele ja poodidele, kust see jõuab siis laiema avalikuseni. Kui kõik läheb plaanide kohaselt, võib ehk juba suvel poeriiulitel näha peemotit, kvaasikohtingut, meeleparandust või miks mitte ka Munga õllevendade Juuliuse, Kaarli, Maxi ja Reinholdi uut ja põnevat toodangut.